Конечно, блин, блин. И вообще то, что вот мамасын алдында, мамасын екерке күстап тұрып, еще и парын пшақтап, его и сына же убедителей. Это как так можно? Я видео видела, где мама его, его мама кричала, мама сожила. Это было ужасно, реально. Это было офигеть. Ужас. Good night, good night. Шетелге кетіп, өзгеріп, кетіп жатыр, ой, сам по сияқты. What you mean in send me together? What do you mean together with him? Дәулет Али Рахмет. Ана, Саки Жармес Шахрын, дашь, пожалуйста? Together with my sister, okay, I understand, but together I don't understand. Thank you so much, my friend, and you too. May God protect your family and your lovers, your your friends. Thank you so much. What, Nazar? Are you okay? No. What? No. Say again. No, no, no. Say if you send me again, I touch you. Whoever loves us, you will love your mother, father, and their sisters. Take it as a rule. Yeah, this is true, really. Покажи себя на полном росте, ребят. Мен не показ мучше за ужасенди. Okay, bye. But where you go? Я маймылы барайгерін дендеш. What do you think, Nazar? Leave. What language you speak? Хайрлы тайн адлевек. Бірақ менде хайрлы тын болжа. Тики, this is... What is this place? Sorry, sorry. Қазір қайдасын? Мен қазір Франциядамын, Канны деген қаладамын. Бүтін бұлардың көретін сұрағы осы. Жерде қанша топырақ бар, аспанда қанша жұлдыз бар. Қуасыңдар сендер. Қош. Пожалуйста, давайте не будем. Здравствуйте, Эльвира. Google it, please, is in Africa. Thank you, Mohammed.
А, мына біреулер тупайды дегенге өтірік айтады. Франция Атырау жақта ма деді. Я сол Атырау жақта ғой. Әділбек, рахмет сізге. Ана нені көрген кезде пиво үшін баланы өлтіріп кетті дегенде жүрегім қағайырылды ғой. Я была в таком шоке, ребят. Каждый раз что-то новое. Сосын ана жер асты бір нәрсе теория деген не ол? Жер асты теориясы ма? Че это такое? Соның бір нәрсесін админ ұстат деді ма? Бір нәрсе деді ой. Бейла жақса мен әнім апа қарау жатыр. Бейла қазір. Now in my city or my country have a morning time. I think morning 4-5 time. And this is not too much people. I'm not celebrity. 14-ге қарай примерно қайтам. По-моему, 14-го мы обратно улетаем в Казахстан. Я точно не знаю. 14 числа, 15 примерно, потому что у нас нам визу дали всего на месяц. Вот. НС айтпайды, себебі мен отельдемін қазір, номерде отырым бөлек өзімнен. Мен ата-анам ар жақтағы соседний бөлек номерде. Мен мұндамын. Маған не дейді ана бөлмеден айқалап, әйгерін жат дейді ма? Білмейді де ғой мен ұйықта жатқан жоқ екенімді. Конечно, жат дейді. Папа мен білесіндер ма эфирімді көрсе қалай боқты? Эфир баңға етеді, сразу папа боқтан естесе. Мен телефонмен жүрген өзіне так әрен шыдап жүр. Эфир мен еще сөйлесіп жүрсем, вообще қырлады. Қырады. Не то, что қырлады. Қырады мені.